Hello bayarok, jotono no lamsogo ani vlog o, tei norok jotono no phung kaham. Ang tabukno bachadrop, muktwrwi se kaham khe swrangya kho hai. Haini bagwi kisa swrangna bagwi mokol rok philik philik wngwi mano o, hinkhe muktwrwi kaham khe no mankha, hinkhe kisa janla phiyogwi nagrana. Haile ani oro bacha kheno loge loge no satung nango, ang bahai kheno chajago, srang srang wngo satung rok nangkhe. Hinkhe satung nangya jaga o hinkhe tamjani twi beber hai tabuk to maising phaite tongo, aphuru hinkhe tongthokjakya wngnai. Hinkhe tabuk bachadrop, mwkhang sutwino direct twi tukugwi phainai, bokhorok bokhorok suwi, eko bwkhnai bo kisa peksi peksi hai wng tongkha. Hinkhe bwkhnai salnwi saltham hinkhe salsa hinkhe no ma subo ang, salsa hinkhe no ma subo tei mok muksrom bo silnai eko. Chwng hinkhe to muksrom hino, hinkhe Debbarma kok bai hinkhe to mokol bori hino, hinkhe twi tukui gana bokhorok bokhorok suwi. Hinkhe nai tongdi, eko twi tukugwi phaikha. Waisa no kopal swlongo khajo, chong chong khe khaui nakha. Hinkhe ani to bwkhnai kom, aswk ranan rok time nangya, amo se waisa wangsa khe kengwi thangkha, haiphano kok kwrwi. Ani omono tabukno loge loge no phwranwi painai, norok bai phwranwi ranwi malaianw. Eko naidi, ranwi thangkha, bwkhnai tongnwi tongtham ramnani to aswk time nangya, haino kisa fan bwskango chagwi nakheno, waisano haise ranwi thango. Ani bwkhnai o khepe tamo sukjani kok kha, muya chamani bagwi deba kok kha na tamoni bagwi kok kha, aswk kheno hair fall wngo pa sailab kwrwi aswk kheno. Tei kisa khe khajo khaja se ma khaglakha, hinkhe tabuk khe kisa satrai hotrai sokbai paiwi ani rignaini advertise khai tongo. Eko kisa misa ma khaio, haikhe se norok sai mano, nugo. Hinkhe haino siring siring tongkhe to ang rignai kwtal de tuya norok to sai maya, aboni bagwi kisa misa ma kanwi chumwi ma phunugo. Hinkhe tabuk khe mui songwi tongo ang. Taisingo hinkhe to phung ai bacha kheno twi tukukha, bokhorok sukha, hinkhe bwkhnai rankha, hinkhe no satrai hotrai sogwi kisa video khaikha, hinkhe tabuk khe video khaite khaite no dibor si katutwi wng thangkha, mui songwi tongo, eko mulai mwthaknwi twi phaimani, oro mulai mwthaknwi. Aswk kheno omo hai bwsa bwsa mulai no hinkhe ang thokjago, age rogo hinkhe ang mulai rokno chaui se maya, tabuk hinkhe tamjani ang jeno thokjakya, abono se thokjaknani start wngte tongo. Hinkhe omono chakhwi khai tongo mulai, hinkhe tini khe thik khe chasinai mulai chakhwi, je semano cha charukjakha mung na charukjakya. Taklai se waisa ani chana muchungmani loge loge no ano ang kwchwk kwcharjakya, bahai khe jani ani loge twiwi phaikha, nugwi ekdom impress wng thangkha, hinkhe mui potnwi songwi nakha. Tabuk khe thik khe chalai sinai mulai chakhwi bahai motommani. Hinkhe chicken bai alu kisa songwi nakha, eko khurui bogwi nakha. Tabuk hinkhe level wngsukha video khaimani, chalaigrana khe sarigo norok bai malai sinai. Borok masano khibi kai phika tola o no. Tini hinkhe hati twi lengwi tongkhna. Phaikha tong. Eko lengjakha. Koi kg jani lengjakha sidu. Twi rwna nango waisa waisa. Oro tamo tamo tong hai aswk sini ka. Nini chajaknai mang no wngnai ta. Phantok rok. Chajaknai mungsa phano kwrwi. Pura hilik hilik manwi sini. Omo oro dal kotor tongma bagwi hilik gana. Tei aswk salni yagulo omo tini. Omo fry. Mui fry phano omo o bosok. Bosok bosok chikon chikon da. Kothok jakchi. So kudungmani pala tini paikhe haio. Mui se swkang swkang phai se video se khai tongkha tongsa. Nwng sai se man tongo ang lengo level lengjak khna hinai hinkhe tamo kisa phano masukya. Kharma se sangwi tongkha le. Oro no musi khe. Naidi amo phunukgano. Tei twi bottle bo kungsa hinkhe. Twi bottle khe jephuru twi thangphuru hinkhe ma twi berai. Eko naidi. Dekho, dekho. Omo dui motha oi si 30 taka bai mankha. Aswk ani khusi. 30 taka, aswk bai se khusi. Buini aro khe dui motha 20 taka se wngkhana. Age khe 40 taka ma paio hinkhe. Jephuru phano bazar last o paidi hinkhe mano. Basijak. Hai da? Hingke tei omo oro to ma tong. 150, 20. Phantok 20. Obo 500, dal kuchuk. Thabaria. Obo khe. Tei oro tong somrok, somrok pai thangkha chini. Tei soyabin packet kainwi, twi botol sa. Aswk. Tini kom saka. Ang jaga rok kisa phiyokyo. Lengjak kha na? Lengjak kha. Gur kiting, gur kiting wngwi video khai tong sinai ta na. Iko obono, o gorom twi vlogger hinwi hinnai. Iko nai nai de, bukung torman, torman bukung. O ma, ama, o ama. Bukung toro di ba, bukung ke khaisi. Bukung bwlam war man silai di. Wak ni hai, wak. Ano wak bai sui kai kha, asole kuni wak ni hai no wng tong. Tei nini phunuknai. Tei nini phunuknai. Nini phunuknai. Sitra man paisa ka dok phunukla. Ani khe sengkere se pura. Aswk kaham ang tong. Borok masa lengjakmani mar wngkha tabuk. Seven mar hwnkhe tukliya. Hwnkhe tamni phirok phaisa. Tukuna thaya kwrwi. Ang rignai o aro se ang se. O. O, tukuna swkang ang norokno anaro kurti kangtham sok paijak, omono kisa phunugwi rwsi ang. Tak twi tukuna, tukuna swkang. Iko omo. Chumui rok aswk phunukya kho. Chibuk muisle bukur hai. Chibuk muisle kwchak jat ta. Pink color jat. Iko nai di. Oboni net hwnkhe ta hai jat. Yak tuk yang bo kotor no hi. Les kwrwi jat. Les kwrwi jat. Oro simi kisisa bo rwjak. Price kom bai no mannai hamjagwi tongkhe sari. Hwnkhe tei kaisa, tei kaisa bo same rini no, same fabric. Wngkha B gola. Cotton ni no, joto cotton fabric ni mang no. V neck. O V neck. Iko. Tei cha hajal thang phunukdi. Aswk ko. Even design hwnkhe alada khaijak ta. Thik ase, ang bujikha. Ulo ang paina, ang ulo paina phuru ang sawan. Order ridi, order. Tai tam tong phunukma khe phunukdi. Ang chumui phunukjak ya, omo sikang. Omokhai tei kaisa iko obo. Obo rok khe ang chumui phunukjak, omo to book ong paijak, tei o kainwi si. O kainwi si phaljaknai do. O bai bo, obo hinkhe post office khulok ya kho, Durga Puja ni bagwi. Hinkhe haini bagwi omo tong tongkha. Rohorwi maya kho. Tuesday rogo thangsanai ta. Hinkhe omo bai omo phaljaknai. Tei o kaitham hinkhe ang chumui phunukya kho, amo bagwi no ta phunugwi tongo. Hinkhe blouse hinkhe o kangsa no phaljaknai. Hai, tamjani low power 20% wngwi. Oh. Iko tei kaisa o tasingni design no o first je phunukmani. Mohini hoban khe chikon se rijak tei iko. Omo le naithokjak kha ang kisa. Ani bini color bai kisa hai no. Hwnkhe norok oro bisingo bo naithokjak kha sadi. Naithokjagwi tongkhe nang nadi, naithokjagwi sawi simi bo wngya. Twisa wngya o tamsuk o rwchapmung ani brain, ei, twmaswk o rwchapmung no ani brain o phai tongkha, sai swnamio. Khwnakha kaiba phainani ta. Chini bai sorgo sri rwchapnai. Twijlang telang. O khorang kha tongmani. Omo. Laijak turu. O, ani reels rogo suda no se, omno se rwi ma tongsu. O rwchapmung no se rwi ma tongsu. Ei. O music no. Je no ani brain o choli kha hwnkhe, abo a je video bai mi phan mil thong mil ya phan tong thong. Abon ma rwnai audio. Ani brain o je cholo a gan hwnkhe viral se wngo viral. Tamo? Tabuk choli ya kho, ulo choli phuru sawana. Sampili wngwi gwdalwi tongkha. Khairok khe rwjak tong ta. Yang waisa, yang waisa himang himang no. Bini tukunani jora lairi paisinai. Tabuk horni 11ta 40 kamwi tongo. Tabuk si Maggi chana muchungo hinwi Maggi songwi tongo. Omo rugwi najak hinkhe tabuk oro piyaj tei moso tei oboni mosla rwui, toktwi rwui tabuk baji khai tongo. Ang omo hai khe thokjago. Tamjani muktwrwi se phailiya hwnkhe ba Maggi phan chawi tong phuru hinwi tei masa bo ayang flight ticket tanmani bagwi busy, bono bo kisa charwi bwkha tongthok rwgana. Bini bagwi mai chabaijak twi tongo. Maggi packet sa tabuk hai khe serwi tongo. Thok ekdom kom khe. Eko serbai tongkha. Ang nukha. Hingke tabuk chanai ta. Sari, chawi sari. Tini bo oro tola o thunai bo kolomjago hinwi. Tara no. Nwng aro khe thon tongo to. O, abo ang thonwi tongte tongte hingke abo pai thanai. Bahai khe sadi. Repeat and repeat se wng tong sibla. Tere. Chaini gwnang norokno chawi kubui sawano thothok kathokya. Kaska rok mayung dopha do khogwi rwgwi. Ang khe mobile romani bagwi. Thothok kha. Chagana. Kujung kujung. Bislai si thubai thangkha, bono nugwi atka khe dasomjagwi. Serem serem thoka. Khali thokam. Ang omo khe mang chajago. Kisa baksa baksa wngkha ta. Hingke bayarok tini bagwi ani vlog no oro mwthakjak sinai. Tabuk le kisa muktwrwi bo phaikha, 12ta tamwi tongkha. Hingke thusiwano norok bai malainai ani kwtal vlog o. Tei norok jotono no hor kaham, jotono kaham kwrwng tei safe tongbaidi. Tabuk ani mobile kwtal iko ani friend sokpaikha. iPhone 17. Iko time nugwi no mankha 11:53. Obo bai se ang kok sao, jesuk je ani customer rok bai, o bai se kok sao. WhatsApp hinkhe tak je video khaimani bai, hinkhe kok hinkhe o bai sao. Aboni bagwi ani mobile omo nango. Itel, Itel, Itel. Hinkhe abono jotono no hor kaham. Bye bye.